Y seguimos para los que tienen más tiempo para seguir aprendiendo. La C y la H de ch, ch, ch. Chair. Chair. Silla. Chair. Debería ponerlo en español también, ¿verdad? Silla. Chair. Silla. Chair. Chicken, cuando van por el pollo. Chicken, pollo. Chicken, chair y chicken empiezan con la CH y en español es silla y pollo.